والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. Kemudian, untuk kelas 2, silahkan maju Halabi menjelaskan apa yang ada di papan tulis. Spidolnya adalah siapa ngaran Halabi? Ahmad Halabi. Urang mana Halabi? Urang Bati-Bati. Kelas berapa sekolah di sini? Kelas 2 wusto. Iya, silahkan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ismu darbani, dan bermula isim, yaitu ada dua macam. Mu'rabun wa huwal aslu. Yang pertama mu'rab, dan ia mu'rab ialah hukum asal. Wa huwa, dan ia mu'rab, ma taghayyara akhiruhu, yaitu isim yang berubah akhirnya, bisababil awamilid dakhilati, dengan sebab amil-amil yang masuk atasnya isim. Imma lafzan, ada kalanya perubahannya secara lafaz, ka Zaidin wa Amrin, seperti lafaz Zaid dan lafaz Amr. Wa imma taqdiran, dan ada kalanya perubahannya secara takdir. Nahwu Musa wal fata, contohnya seperti kalimat Musa dan kalimat al-fata. Wa mabniyun wa huwal far'u, dan yang kedua ialah mabni, dan ia mabni ialah cabang. Wa huwa, dan ia mabni, ma la yataghayyaru akhiruhu, ialah isim yang tidak berubah akhirnya, bisababil awamilid dakhilati alaihi, dengan sebab amil-amil yang masuk atasnya isim. Kal mudmarati, seperti isim dhamir, wa asma'i syarti, dan isim syarat, wa asma'il istifhami, dan isim istifham, wa asma'il isyarati, dan isim isyarah, wa asma'il af'ali, dan isim fi'il, wa asma'il mausulati, dan isim mausul. Faminhu, maka bermula di antaranya isim yang mabni, ma yubna ala sukuni, ialah ada isim yang dimabnikan atas sukun. Nahwu kam, contohnya kam. Wa minhu ma yubna alal fathi, dan di antaranya isim yang mabni ada yang dimabnikan atas fathah, ka aina, seperti kalimat aina. Wa minhu ma yubna alal kasri, dan di antaranya lagi ada isim yang dimabnikan atas kasroh, ka amsi, seperti kalimat amsi. Wa minhu ma yubna alad dhammi, dan di antaranya lagi ada isim yang dimabnikan atas dhammah, ka haitsu, seperti kalimat haitsu. Wal aslu fil mabniyyi an yubna alas sukuni, dan bermula hukum asal pada mabni ialah bahwa dimabnikan atas sukun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ismu darbani, mu'rabun wa huwal aslu. Jadi isim itu ada terbagi dua. Yang pertama mu'rab. Mu'rab ni adalah hukum asal, hukum asal bagi isim. Arti mu'rab tu ialah isim yang berubah akhirnya dengan sebab amil-amil yang masuk. Contohnya tu Contohnya, jaa Zaidun. Nah, jaa Zaidun nih, Zaidunnya berubah ketika dimasuki amil. Amilnya berubah fi'il. Contohnya lagi, marartu Marartu bizaidin. Nah, Zaidin ni berubah pulang, nang asalnya Zaidun jadi Zaidin. Nah, itu mu'rab ngarannya. Akhirnya tu bisa berubah-ubah. Perubahannya tu pulang ada kalanya secara lafaz. Jadi perubahannya tu ada secara lafaz, secara lafaz tu maksudnya tu isimnya tu berubah secara nampak, kelihatan perubahannya tu. Contohnya jaa Zaidun tadi. Nah, Zaidun. Contohnya lagi, ra'aitu, ra'aitu Zaidan. Marartu bizaidin. Nah, jadi maksud mu'rab secara lafaz tu perubahannya tu nampak kelihatan secara lafaz, nang kaya jaa Zaidun. Nah, Zaidun ni kelihatan kan asalnya Zaidun jadi Zaidan jadi Zaidin. Perubahannya tu nampak secara lafaz kaya itu nah. Ada kalanya jua perubahannya tu secara takdir. Maksud takdir ni kada kelihatan, perubahannya kada kelihatan. Nah, nang takdir ini ada tiga buting, ada tiga macam. Yang pertama ngarannya isim maksur. Isim maksur ni contohnya ja'al fata. Nah, inya ni perubahannya kada kelihatan, secara takdir ja. Ketika rafa'nya dibaca al-fata, nasabnya al-fata, khafadnya bil fata, tapi inya tu berubah secara takdir. Secara takdir. Maksudnya tu kada kelihatan kaytu nah perubahannya. Habis tu pulang ada jua isim manqus. Isim manqus ni contohnya Ja'al qadi. Ketika rafa. Tapi isim manqus ni ketika inya nasab, contohnya ra'aitul qadiya. Tapi isim manqus ni amunnya inya nasab, perubahannya tu nampak kaytu nah. Maksudnya tu fathahnya nampak secara zahir. Ada lagi Isim mudhaf ila. Nah, jadi mulai awal. Jadi isim tu nang terbagi dua, ada mu'rab. Nah, nang mu'rab ni terbagi dua pulang. Ada secara lafaz. Nya kan arti mu'rab ni berubah kaytu nah. Perubahannya tu ada secara lafaz. Contohnya kaya Zaidun. Zaidun ni inya berubah secara lafaz, maksudnya tu nampak perubahannya tu, asalnya Zaidun jadi Zaidan, jadi Zaidin kaytu nah. Ada jua nang takdir. Maksud takdir ni perubahannya tu kada kelihatan, secara takdir ja. Nah, nang secara takdir ni ada tiga. Ada isim maksur, contohnya ja'al fata. Nah, nya ni kan seharusnya dhammah tuh. Cuma ditakdirkan karena lita'azzur. Karena uzur, kada mau kan dibaca ja'al fat, fat. Kayapa? Kan ngalih toh. Karena uzur. Jadi ditakdirkan dhammah muqaddarah alal alif, fathah muqaddarah alal alif, kasrah muqaddarah alal alif kan. Adapun isim manqus ni secara takdir jua perubahannya. Ja'al qadi, marartu bil qadi. Kada mau ja'al qadiyu, marartu bil qadi. Karena berat bagi urang Arab tu nah. Istiqal alasannya. Karena berat, kecuali ketika inya nasab, hanyar bulih kelihatan fathahnya tuh. Ketika nasab, kan kelihatan nih nah. Munnya ini kan ditakdirkan muqaddarah alal ya. Ada jua isim mudhaf ila ya'il mutakallim. Isim mudhaf ila ya'il mutakallim ni i'rabnya tu ditakdirkan jua. Ja'a ghulami, contohnya ra'aitu ghulami, marartu bi ghulami. Kada mau kan dibaca ra'aitu ghulamiyu kerennya, karena menyesuaikan dengan ya mutakallimnya nih, karena alasannya lil munasabah. Karena menyesuaikan dengan ya mutakallimnya kan, amunnya sebelumnya mutakallimnya dhammah, kada cocok kan ja'a ghulamui beranya. Jadi lil munasabah, jadi kasroh sebelumnya nih, ja'a ghulami, ra'aitu ghulami, marartu bi ghulami. Nah, pas tu pulang isim ni pulang kan sudah tadi mu'rab, ada pulang terbagi mabni. Mabni itu, arti mabni itu mabni itu ma la yataghayyaru akhiruhu bisababil awamirid dakhilati, yaitu isim. Jadi mabni itu isim nang kada berubah akhirnya dengan sebab amil-amil yang masuk atasnya. Jadi amunnya isimnya tu mabni, amil apakah masuknya tu kada berubah kaitu nah, kada terpengaruh. Nah, isim yang mabni ini ada enam di sini. Di antaranya isim dhamir. Isim dhamir contohnya huwa, huwa, hiya, dan seterusnya. Lepas tu pulang di antaranya lagi Isim syarat. Isim syarat ni contohnya mata, aina. Habis itu pulang isim istifham. Isim istifham. Isim istifham ini contohnya mata jua. Habis itu pulang ada isim isyarah. Isim isyarah ni contohnya hadza, hadzihi, dan seterusnya. Amunnya isim fi'il, isim fi'il contohnya tu soh atau wai. Kemudian isim mausul. Isim mausul ni contohnya alladzi, allati, dan seterusnya. Nah, isim nang mabni ini pulang terbagi pulang. Isim yang mabni ini terbagi pulang. Ada yang di sini kah sedikit? Kurang aja. Di mana kah? Nah, isim yang mabni ini nah. Isim nang mabni tadi terbagi pulang. Ada mabni ala sukun. Mabni ala sukun, mabni ala sukun contohnya kam. Ada jua mabni alal fathah. Contohnya aina. Ada lagi mabni alal kasrah. Contohnya amsi. Ada lagi mabni mabni alad dham. Contohnya haitsu. Jadi kesimpulannya tu isim tu terbagi dua tadi. Ada nang mu'rab kan, ada yang mabni. Kalau di dalam kitab Al-Miftah tuh isim yang mu'rab nih ada 10. Di atas. Jadi isim nang mu'rab tuh ada 10. Pertama, isim mufrad. Kedua, isim tasniyah. Tiga, jama muzakkar salim. Empat, jama muannas salim. Kelima, jama taksir. Enam, isim maksur. Ketujuh, isim mankus. Delapan, isim mudhaf ila ya'il mutakallim. Sembilan, asma'us sittah. 10, ismul ladzi la yansharif. Nah, jadi isim nang mu'rab tuh dalam kitab Al-Miftah tuh ada 10. Pertama isim mufrad, kedua isim tasniyah, ketiga jama muzakkar salim, jama muannas salim, jama taksir, isim maksur, isim mankus, isim mudhaf ila ya mutakallim, asmaus sittah, ismul ladzi la yansharif. Nah, nang sabarataan ini terbagi pulang, nya kan mu'rab berubah. Nah, berubahnya tuh ada dengan harokat, dengan baris. Ada dengan huruf, dengan baris ni. Nang pertama isim mufrad, jama muannas salim, ketiga jama taksir, keempat isim maksur, lima isim mankus, isim mudhaf ila ya'il Sambil dicatat, sambil dicatat. Kada dapat kan? Ketujuh, ismul ladzi la yansharif. Adapun nang dengan huruf ni Ke atas sama. Ada tiga. Yang pertama isim tasniyah, kedua jama muzakkar salim, ketiga asmaus sittah. Sudah. Ada lagi? Sudah. Ya, terima kasih kepada Halabi. Nah, cuma tambahan pulang lah. Sudahlah. Ya. Nah, cuma tambahan dari aku di dalam kitab nomor 1 tentang ya mutakallim. Ada kalau tentang ya mutakallim. Nah, itu di kitab lain ada ngarannya yaun nafsi ngarannya. Nah, jadi bisa dicatat lah. Di situ isim mudhaf ila ya'il mutakallim. Contoh, gulami. Mi itu ya-nya itu nah ikam garisi, ikam bulati kah? Ya-nya itu adalah yaul mutakallim. Nah, cuma di kitab lain ada nang mamadahakan yaun nafsi, yaun nafsi itu nomor 1. Kemudian ada lagi tadi tuh asbabul muqaddarahnya lil munasabah adalah. Nah, lil munasabah itu bisa jua amun di kitab lain tuh lisytighalil mahal. Sama aja, lil munasabah iya, lisytighalil mahal iya lil munasabah. Yaun mutakallim ya adalah yaun nafsi, sama. Nah, itu tuh nomor satu. Nomor dua, tadi mencontohakan isim isyarah hada. Haja itu sebenarnya nang isyarahnya, nang isim isyarahnya napa yo? Ha-nya kah, da-nya kah, haja-nya kah? Da-nya. Adapun ha-nya, ha napa ngarannya? Ha tanbih. Nah, itu perlu diketahui. Jadi kalau ada pertanyaan kena atau ulangan kah? Haja itu jar nang mana nang isim isyarahnya? Oh, ja-nya. Ha-nya pang lain isim isyarah. Ha-nya itu ikam catat ha'ut tanbih, nabbaha yunabbihu tanbih. Nah, itu. Nah, di sini kena pulang bilanya ada pertanyaan tentang isim, kutakoni kena, mu'rab kah, mabani kah? Oh, mabani. Napa-napa yo isim mabani? Tuh, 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 isim mabani. Apa-apa tadi tuh? Isim domir, isim isyarah, apa? Itu ada berapa? Nah, itu dihapali. Nah, isim domir, isim isyarah, isim fi'il, isim mausul. Napa-napa lagi jar? Isim syarat, isim istifham, ya kalo. Nah, itu perlu dihapali. Kemudian misalnya Jaidun. Jaidun mu'rab kah mabni kah? Jaidun mu'rab kah mabni? Mu'rab. Nah, di situ kena kutakoni pulang. Ada berapa isim mu'rab? Ada berapa isim mu'rab? Tuh, tuh, papan tulis ada berapa? 10. Sebutakan nang 10. Nah, jadi harus dihapali. Nah, pokoknya apa nang dipelajari, ingatakan bujur-bujur. Tuh sudah. Kemudian pulang selanjutnya lagi, i'rab tentang isim maksur tuh lah. Ikam catat. I'rab isim maksur itu seberataannya ditakdirkan. Baik waktu rofanya, baik waktu nasabnya, baik waktu khafadnya, ditakdirkan seberataan. Apabila isim apa tadi? Maksur. Isim mudhaf ila ya'il mutakallim sama, i'rabnya ditakdirakan jua seberataan. Ja'a ghulami, ra'aitu ghulami, wa marartu bi ghulami. Nah, sama, ditakdirakan seberataan. Nah, adapun isim mangkus itu terbahagi dua. Isim mangkus itu terbahagi dua. Nomor satu, ada ngarannya i'rab muqaddar, ada ngarannya i'rab zahir ngarannya. I'rab muqaddar waktu rofa lawan waktu, isim mangkus, isim mangkus nang i'rabnya ditakdirakan, i'rabnya ditakdirakan waktu napa yuk? Nomor satu waktu rofa. Tuh, ja'al qadi. Nomor dua waktu khafad. Tetapi waktu nasab napa yuk? Takdir kah, zahir kah? Zahir, nampak. Ra'aitul qadhiya, nampak. Nah, jadi sekali lagi, i'rab isim maksur itu seberataannya ditakdirakan. I'rab isim mudhaf ila ya'il mutakallim, napa tadi jar? Seberataannya ditakdirakan. Adapun i'rab isim mangkus, ada nang ditakdirakan, ada nang zahir. Nang ditakdirkan waktu napa? Rofa dan khafad. Nang zahir waktu nasab. Contohnya ra'aitul qadiya. Nah, itu nampak zahir itu kan nampak ngarannya tah. Nah, itu jelas lah. Nah, kemudian pulang, apa ngarannya? Kita belajar lah, kita belajar di Jurumiyah, al-mu'rabatu qismani. Napa jar? Qismun bil huruf wa qismun bil, salah. Qismun bil harokat wa qismun bil huruf. Nah, mun ikam handak mencatat lah, kok kada usah mencatat di papan tulis gin, ikam aja dihayal. I'rab tu ada dua. Ada i'rab bil harokat, sudahlah. Ada i'rab bil huruf. Dua. Ada i'rab bil harokat, ada i'rab bil huruf. Kemudian i'rab bil harokat pulang ikam panahakan dua. I'rab bil harokat lah ikam panahakan dua pulang. Ada nang apa yo, anu, ada nang johir kah lafzi kah lah? Ada lafzi kah? Lafzi. Kelihatan. Ada nang takdiri. Arti takdiri itu kada kelihatan. Nah, jadi nang harokat ni ada dua, ada nang kelihatan barisnya, ada nang kada kelihatan barisnya. Nah, itu. Bahkan amun banyanyamanan nih lah, amun bajajelasan itu tajelas i'rab bil huruf daripada i'rab bil harokat. Jadi al-i'rab bil huruf awdahu minal i'rab bil harokat. I'rab dengan huruf itu lebih jelas sebenarnya. Kene nah, kene nah. Ada tulisannya Zaid. Misalnya kada ada batulisan, kada babaris. Zaid. Kita kada tahu nih ropa kah, nasab kah, hopot kah. Kada tahu. Cuma amun tulisannya nang kaya ini, muslimuna. Berarti itu waktu napa yo? Misalnya kada babaris, kada babaris. Tapi bacaannya muslimuna, ada waw. Berarti itu waktu napa yo? Nyata banar waktu ropa, biar kada babaris. Biar kada babaris, kita yakin muslimuna ropa. Berarti menunjukkan i'rab dengan huruf itu lebih jelas daripada i'rab dengan harokat. Amun harokat, napa lagi harokatnya ditakdirakan, maginnya kada tahu lalu. Al-fata, napa baris? Hukumnya napa nih? Al-fata nih? Maginnya kada tahu lalu kita. Adapun mun huruf, bah, nyaman banar. Nampak. Bahasa kampungnya manampelak. Nah, ya lah. Nah, itu tah. Muslimani. Seandainya kada babaris tuh, napa tuh bacanya? Apa hukumnya? Ropa. Itu tah. Nah, sudah tiga situ kan. Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.